Tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1, a neu 29 pan 34 ciang. A zing ciangin John in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, "Leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno en un. Kei ka om ma-in om khin a, kei sangin a lianzaw ka nungah hong pai ding hi, ci-a ka gen pa in hih pa ahi hi. Keimah in amah ka thei kei hi. Ahi zongin Israel mite tunga amah a kipulakna dingin keimah in tui tawh a tuisawp ka hi hi," a ci hi. Tua banah John in teci panga vantung panin vakhu bangin Kha Siangtho hong kumsuk a, ama tungah a tuang ka mu hi. Tua pa ka thei kei hi. Ahi zongin tui tawh a tuisawp dingin kei hong sawlpa in mi khat tungah Kha Siangtho hong kumsukin a khawl na muh leh, tua pa in Kha Siangtho tawh hong tuisawp ding pa ahi hi, ci-in thu hong pia hi. Keimah in ka mu khin ta a, hih pa in Pasian Tapa ahi hi, ci-in teci ka pang hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.